Yo mnganami, cabanga ugogo ulele nenkomo. Hayi cha shem. Yo, phela lelo ngulube iyacula. Yo hayi gogo, i-fake yonke lento. Hayi, izinto esiyibona ngale nkathi mngani yami, hayi kuningi. UJesu uyabuya kamampela. Phela nalo mntana lona umntana wabantu. Ubile ku-aeroplane. Nkulunkulu wami, Jehova, siza le ngane. Bekisizwa yikati le ngane. Gogo, akunakade kwaziza umntwana, akekho loyo mntwana, ayekho into le i-fake, ungayibelieve i-AI le nto. Nkulunkulu, yo Nkulunkulu, blessa le kati. Yo Nkulunkulu mayibe naye anakekele le ngane. Hayi gogo, yonke lento le yenziwe nga-high AI, yonke lento leyo ngayenza efonini. High AI. Yini manje nale ngane? Enye i-app kanje ongakwazi ukwenza amavidiyo wafuna kusebenzisa i-AI, wonke la mavidiyo ngitshengisa wona aseyenziwe nge-high AI, bese ufuna ngitshengisa. Uzama nje kule app i-high AI, maceda uzokhetha i-AI hug, mase uyitholile-ke lapho iyaprocessa, maceda-ke sizoyenza-ke le AI hug yakho, nakusoha ku-Beyonce. Ha? Yini bo Beyonce? Yo ngane yami, sintshela abangani bami.